aftur með eitt stig henni kvöldi. Ég svona með einhvern veginn leikur þróaðist og við náum að skora henni alveg í lokinn þá sjálfsögðu sáttum við stigið. En svona hvernig þetta þróaðist leikurinn og við skoruðum eftir að við hérna jöfnuðum leikinn. Rangstaða dæmt og ég hefði viljað sjá mark kannski aðeins fyrr og þannig að við hefðum fengið meiri möguleika til að klára leikinn. En fyrstu 30 minnar og síðustu 30 minnar voru góðar hjá okkur og ég ánægð með það og flottur karakter að skila allan einu stigi í dag. Og okay, kjössanlega liggið hann á þeim undir lokið, hvað breyttir svona síðustu hálftímann um þar við? Nei, menn bara aftur sig á því að við erum á heimavelli og við vorum undir og þurftum að gera eitthvað og spilum bara einfalla fótbolta og litum bara nokkuð vel út og eins og sé, ég hefði viljað sjá markið koma aðeins fyrr í leiknum en eitt stig og ég er nokkuð sáttu við spilamennskuna heilt yfir en auðvitað eigum við að kafla 20-30 mínútur í lok fyrir hálfleiks og byrjum setni þess að sem að þeir komast inn í leikinn og fá sitt stig út úr þessu en nokkuð góð frammistaða hjá okkur í dag svona heilt yfir. Þú ert búin að tapa tveim leikjum á undan, gefur þetta jöfnunarmarkinu í lokinn ykkur svona kannski smá trú á verkefni sem framundan er? Já, algjörlega, gífurlega, þetta var frábært markarnir á Birnir og sem gefur okkur þetta stig og þetta gefur okkur byrjandi báða vængi fyrir framhaldið, klárlega. Búið að vera súrt að tapa tveim leikjum og það er alltaf gott að fá svona eitt stig með góðum karakter og að því að við erum að spila vel. Þannig við þurfum bara að halda áfram og það kemur Vestmannum ekki núna, svo eru Vestmannaeyingarnir næstir í Eyjum og það verður mjög erfitt verkefni og við þurfum að spila okkur besta leik til að einhver séns þar að fá eitthvað. Ríkilega ánægði með Birni og virkilega vel klárað hann? Frábær að við klárað og það sem að hafa búin að gera undan líka, það var að vera mjög þannig, frábær, mjög kvikur og var bara að standa sig frábær að vera fram að markinu og þannig kórana er inni bara framistöðuna inn á komuna með að skora frábært mark. Og Markús kemur líka frábærlega inn og veldum mikinn lausla og svona heilt yfir bara all liðið var að stíga upp á þessum tíma. Tekur Guðmund Karl fyrirliðin út af fyrir hann leik var að vera að refsa honum fyrir eitthvað sem gerist í síðasta leik? Nei, Guðmund Karl var hluti af hópnum og hann hluti hvar að vera á bekknum í dag og það er ekki þannig að sé að refsa einu hér. Við stöndum saman í þessu, hvort sem enn sé að við byrjaði á bekknum eða ekki og við erum bara Tím Fjölnir og liðsheildin sem að telur. Ingimundur var beint inn í byrjunarliðið, hvað þannig eftir hann framist að það í dag? Já, Ingimundur var endur á bekknum síðasta leik og kemur inn á og kemur svo beint inn í þetta og hann sýndi, eins og sé, mikinn karakter og hljóp og barðist og ég var nokkuð ánægð með það og fúlta að hann hafi verið rangstöðar hann í lokinn þegar hann skoraði markið en við skoðum það betur og sjáum hvort það ekki örugglega verið það en fór framist að honum. Kannski ekki verið beint styrkur Fjölnir síðustu ára að vera með dýft í hópnum en þeir eru með Birni og Guðmund Karl á bekknum, er þetta ekki ákveðið lúxus vandamál? Jó, við erum með Birni, Guðmund Karl, Guðmund Böðvar, við erum með Ægir og við erum með fullt af flottum strákum hérna sem að gera tilkall Markús og þannig að við erum með mjög flottan og solid hóp og fullt ungu strákum þar fyrir utan. Þannig að við erum bara ánægðir með hópinn okkar og við erum bara tilbúnir í slaginn í lokinn. Ivan Óski var ekki með í dag, hvað er þetta honum? Ivan Óski þurfti að fara heim og það var vitað fyrir sísónið að hann myndi þurfa að fara þessum tímapunkti og þannig að hann verið kominn fyrir næsta leik.